Katukad ti Basol. Dinapalabas. Kaya't launay ni Astor ngagsabat kumati dalanda kini Boy ngam napaidam ti gundaway. Nakunanalangan ngagtalak iti kabalan ni Boy ket masalakniban na ti bagina. Ken binilin namanen ni Bigman ano masalaw na ni Boy. Idanon na ti bilin na. Amapan kuma ije rancho tapno makapagsarita da adwa. Kabayatan na. Agdanagmet ni Joy. Gaputasana kayat ni Dagimay ti rumwar iti siled da kini Dinggas. Ket di na pa'y kayat timangan. Binilin met ni ligaya ni Joy asaan na apampanawan. Ket isagana na latta ti kanan na. Iti sabali abangir. Nagring ti telepono ni Don Juan. Ipagarup na ani Hepe. Ngem nimet gayam Boy. Itagagayem. Denggan yu tituloy tinobela tayo anapauluan. Katukad ti Basol. Don Juan, sa anak apatiliuken ka si Bibyak. No mangiraman ka pa'y iti sabali at tao. Ibutaktak ko iti intero nga ili ti kinadakas mo. Sika at Timel, amang kalkalaban kanhiyak. Sumukukan, kriminal. Bumabakan iti takam mo, kas Mayor Don Juan. Dayta ti kayat ko ang mapasamak. Aneya? Pagkat katawaan na talaga, Boy, kriminal. Sikat ti kriminal. Bumabakan di tatakam mo. Tasaan ka may kari dito'y ilimi. Agsublikan iti naggapwam a lugar. Saan asikat ti kasapulan mi dito'y nga ili. Amang ituray kata kami. Nita, wah, imbabanan. Ha! Apa man na maimbaganak iti husto. Siyak timang sapulkan ka, kriminal. Kat siya ka mismo, timang kudaskan ka. May sakalaang at timal, Boy. Kat saan laakaskan ka, di makaabak kaniyak. Tulungan kan, Joy. Engkakot aginanan, Sonya. Amo ka nabanog ka. Saan ka nabanog? Tulungan kan. Sige nga, Rod. Tulungan na kaagluto iti sidaan. Sige. Eksperto ak iti dayta abanag. Sonya? Saan da ka kadia sa pulan dagiti dadakkel mo? Saan, Joy? Tamo damot nga amok ni Ma'am Dona. Iso ano sa dino ti ayan na? Adak mo ti Jay. Nasayaat ka at tao, Sonya. Saan ko amalipatan ti panang tulong mo kanyak? Di kagdanag. Ikan kanto iti regalo. Ha? Nay, saanon, Joy? Saan man? Ikan kanto iti regalo. Nga oray simple lang nga banag. Iti kasta, adamat pa kalaglagi pam iti kinasayaat mo. Ala, Joy. Orayat nga rod. Naanyaman day ta regalom to kanyak. Ala nga rodan. Aglututan iti sidaan. Tulungan kan. Tapno saan ka amarigatan. Boy, Intayon tatang. agmay saka amagmagna. Naimbag tanay lasing ka, kat sinardangan ka. Talaga mailasin daklata. Puray nakakalugungat. Amanak, Boy. Kat kabisadok ti panagnam.
Tatang, ita kayo laeng hagawit? Juan, nasaraka kon ni Padre Mateo. No kasta, sa dino ti ayan na. Awan ti pagdanagan tayo. Tanalamang ti ayan na. Inlamang ti maisalakay. Kat nakuna ni Padre, ngawan ti pagdanagan tayo kankwana. Nasayaat nga rod no kasta, tatang. Aglayon ta ni Jebalay. Tapno makapagsasarita tayo itirumbang nga ramiden tayo ita. Boy, Nasayaat adda ka dito'y balay. Umunig tayon, tagsasarita tayo. boy, naimbagtada kayo na. Kunak lakit din no anya tinapasamak kada kayo. O sige, agina na kayo. Tainak ibaga kada sonya. Taisaganaan da kayo iti kaninyo. Sige, Donna. Katagyaman kami. Sige, boy, Uncle Dinggas, mangan kayon. Juan, Joy. Ay, kunak lakit din no anya tinapasamak kada kayo. Uray awan maitulong ko kada kayo. Nga magdandanag akmat. Anya ngawan may tulong mo? Saan ka di adak kalatulong mo ti panangisaganam iti taron mi? Wanan. Alang arudan, mangan kayon. Ibagayo lang, no adapay ka sa pulan nyo. Sige, Joy. Kitam no asino ti saan pa'y anangan. Tamakigiddan kada kamin. Ninanang, adan iti silet mi. Kayat na ti aginana ken agmaymaysa. Tapno kano makapagpanunot ana imbag. Kat ni anti dagimay, uncle. Di na kaya ti rumwar iti siledyo. Kat pulos asaan anang nangan. Madandanagan kami kan kuana. Anya? O sige. Inak kasarita. Ituloy mo timangan, boy. Urayan kayon. Tagigiddan tayon amangan, tatang. Dagimay. Ilukat mo ti ridaw. Dagimay. Saan? Diya kaya tinggas. Pangasim, Dagimay. Ilukat mo kumatoy ridaw. Agur-uray ni boy kan ka ijay kusina. Kaya't na amakisango kakada kami amangan. Dagimay. Tinggas. Ne. Limlim tag dagiti matam. Nagsangsangit ka? Ingga natatakat agsang sangitak. Saan ka kanu anang nangan? Wendinggas. Gaputa agfas-fas tiyangak. Kunada nga no agfas tiyang kakat agkarkararag kakat dengken kano ni Apo Diyos tiya kararag mo. Kat nagkarkararagak. Iso nga sa payo kumata dengken ni Apo Diyos tiya kararag ko. Nga ni buhay kat awan ko mati nakas nga mapasamakan ko na. Kat agpolo ko man dagiti nakas nga tatao. Nga kayat da nga patayan ni Boy Dinggas. Anak ko ni Boy. Anak ta, Dinggas. Dagimay. Hala, umay ka nga rudan tayong temangan. Di ka nagsangit akasta. Hala, huston, Dagimay. At di ka nagsangit. Ti problema tayo, katamok amarisot tumatlaeng. Iso nga rod nagtitinulong tayo. Tapno masulbar. Kat nagkarkararag kamat ako nam.
Mamatiak, anangeg ni Apo Diyos, dagiti kararag mo. Ala, punasemon dagiti aluam. Di ka nagsangit pa'y. At itigatas yung antidagimay. Agyamanak, Joy. Sige nanang, mangantayon. Boy, awan dia kas nga napasama ka na ka. Saan ka nga natamtamaan iti paltog? Saan nanang? Si ka nga idinggas. Nag-ananad ka matlang iti hostaw. Wen, dagimay. Boy, Uncle Dingas. Agpada kami ka ni Auntie Dagimay iti marikrik na. Ano mabalin? Gusto ko man daytoy. Baybay tayo latta ko man ni Don Juan. Anya? Iti kasta, awanan ti madangran pa'y. Ala, sana na dayta ti pagsasaritaan tayo. Mangan tayo pa'y. Sa tayo agsasarita, nuan niya ti rumbeng, aramidan tayo. Oh, Adeline. Nasaya at tadakan. Wen Arson, Umunod ka ah. Nasaya at. Tapi nalubusan da ka, dagiti dadakal mo. Maawatan dati amin, Arson. Kat uray isuda. Tumulong da, babaan iti sa bali awagas. Ha? Aywan, ayan da, Joy. Adada iti kusina. Ingkamatan sumango amangan. Ay, nalpasa kon anangan. Ala. Urayin ta nga rod ida. Tagsasarita tayon to, apaman amalpas da amangan. Lukasta, nasarakam ni Padre Mateo, Uncle Dingas? Wen, natalgad dayan na. Inlamang ti may salakay. Impan na iti bantay. Tapno sigurado asa na makita dagiti pulis. Bantay? At dakalapaw ti may salakay iti dayjay a bantay. Katijay tinang ipanan kini Padre Mateo. Kat nakitak ang natalgad ni Padre Jay. Nasaya at ngarod no kasta, Uncle Dingas. Teko nana, awan ti rumbeng a pagdanagan tayo kan kuana. Kat tibilin na, agan anad tayo kano akanayon. Nasaya at nga no kasta, Uncle Dingas. Ita, saan tayo nga agparikot maipapan ka ni Padre Mateo? Ngamnas kan lata a protektaran tayo. Ay na, agyamanak matanatalgad ni Padre Eta. Kat anya nga ite sumarunong aramidan yo. Ituloy mi ti enrogimi, nanang. Ay na, buyan ako. No panggap niya takat talaga ngagsangitak ngay. Tadya kaya't nga matay ka. Nga dadakas nga mapasama ka na kayo amin. Nanang, ikarik kada kayo kininanang ligaya. Awan ti dakas ang mapasama kanya. Ay na, dya kaya't nga maulit pan nakapaltog mo, boy. Wen nanang, amin kami. Dublyan mi ti aganad. Anti Dagimay, adun ti kakadwa tayo a kontra kini Don Juan. Dagiti kabarangayan mi kini Sonia. Kastamot dagiti kabarangayan ni Adeline. Pudno dayta, Auntie. Agpapan ka dagiti dadakkel ko. Kaya't damot ti tumulong ka da tayo. Kat nasaysaya ah. No inak kasarita dagiti kabaranggayak, tatumulong damot. Sige. Nasaya at ngarod no kasta. Ngamdya kaya't nga gigamda iti igam. No mabalin, saan da makilaban babaan iti igam. Taday tati kayat ko nga aramidan tayo. Awan ko ti uray asino madangran. Malaksid no talaga akasapulan. Juan, nakasagana ak iti dayta, Uncle Dingas. Uray siyak, kasta akmat. Ituloy tayo, tinarugyan tayo. Nasken ada tayo ti agbaligi. Tano saan? Agtultuloy ti panagraira ti kinadagas dito'y ili tayo. Ay,
Makitakte kinaragatiyo. Iso nga awan mabalin ko, ta para mat iti pagsayatan ti amin ti pampanunutan niyo. Iso nga sige, amin tayo kat lumaban. Ay, oray siya kat tumulong, ta pagsayatan tayo amin diyatoy. Donna, kayat ko mati sumurot kada kayo. No kasta nga da pagnayo. Amok ti ka ba alam, Joy? Gaputa inabak nak idi. Tinungpanak iti nakapigpigsa. Nabalos kala idi, gaputa tinungal na kanison niya. Malagip mo ka di pay? Idi impanda ka iti adayo? Owen, malagip ko. Napaniknikak akabaalam gayam ti makilaban. Donna, No siya, kayat ko asumurot ka iti anyaman apag nami. Ngam, saan lakit di akayat ni Boy? dayjay mo't aboy. Sipod pay, ti kayat na, isulatan ti surutak. Agungat no jak agtungpal. Gaputa pagsaya atam ti ibagbaga na. Sa bagay, no adda akla dito'y balay. Makatulong ak nga agluto, kan agdalos dito'y. Da kami kadaan ti dagimay, kan apong amansyo. Wen, Joy, iso adito'y kalaangan balay. Nataltalgad kamot laeng, no dito'y kabalay. Sumurutak kada kayo dinggas. Saan nga balit ha adamat da tataaman siyo kanyo nga agbatid to'y balay? Ngam, dagimay. Oh, makitam diyata dinggas. Saan mo manan nga kayat nga sumurutak? Ala, Eh, sumurot ka nga rod, no day tati kayat mo. awan Mapan tayo iti tunggal barangay. Kat kasarita tayo dagiti tattao. Ibaga tayo kadakwada ti pudno a kinatao ti mayor dito'y ili. Oh, sige, dinggas. Kasta taaramidan tayo. O niya, nakasaga na kayon. Wen, Uncle Dingas. Unan tayo ti barangay da Arson. Mapan tayo amin ni Jai. Kat kalpasan ni Jai, umalatiw tayo manan iti sabali pay a barangay. Wan, uncle. Magudwan to ti grupo. Tapno ad-ado ti maramidan tayo. Wen, Uncle Dingas. Agkukuyog kaming to kada boy. Sige. No nakasaga na kayon, hintayo nga roden. Ngam naskan nga ganad tayo. Nangruna, katagsawsawar dagiti pulis. Manglimlimo kami kaniboy. Tapnos anda kami amailasin. Wen, uray da kami ababae. Naskan amang limlimo kami mat. Nasaysaya atin tay sigurado. Dandani akon ijay happy house. Ay, nabayag ti panagbakasyon ko. Hanggang kayat kumat ta nakapaglang ayak. Ha? Ne, apay ang nakalukat ti gate. Ne, awan mat gwardya. Aglayunak ijay happy house. Ha? Anya tinapasamak dito'y happy house. Bumabaak dito'y kotse. Apay akastoy. Napuuran meten ti happy house. Apa yun? Anya tinapasamak? Senyora Margarita? May sa alakay ti imasidag. Anya ti araramidem ditoy? Anya tinapasamak iti farmhouse? At dagubat, anapasamak idi ditoy. Anya? Uray ti plantasyon yo, iti marihuana.
Napuuran matay. Ayan da Astor. Diyak mo, senyora. Diyak mo, no si bibiyag pay. Wano natayan. Anya. Anya ti aramiden ni Margarita, itidayta natakwatan na. Gagayem, di liwayan na denggen, tituloy tinubela tayo anapaulwan. Katukad, ti baso. Nobela, ken iti direksyon ni Virgie Paglay. Musika, June Rebutaso. Computer Recording Technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Katukad, ti Basol. Agyaman kami, iting kay Panang Tarabay.